codi'n dod ar tan, rhan o sbôn, ma'n a stori yn ei gan, cys codi'n ar y wal, ys i dweud yn... Shwmai! Shwmai! Shwmai, Glyn, a croeso pawb sydd yn gwrando gytref, croeso i Two Welsh Dads, y podled ble mae dau dad Cymraeg yn siarad byti bod yn rhiant, teimladau a popeth arall sydd yn dod gyda'r bod yn rhiant. Shwmai, Glyn, sy'n ti heddi? Ti'n oce? Yeah, I'm good. Mae wedi bod yn wythnos brysur iawn i fi. Mae rhaid wedi bod yn bant, felly fi sydd wedi bod yn edrych ar ôl y 2 plant, a fe'n fy hunan. A fi'n nôl nos fori, a fi'n edrych mlaen. Fi'n cymryd yn het off i unrhyw rian sy'n neud e trwy'r amser ar fy'n hunan. Mae fe'n... Rhai yn gwybod, siwt yn y byd maen nhw'n neud e. Ie, fi wedi blino. So, mae fe'n siŵr o fod mor galed i fod yn rhiant sengl yn wedig, dim jyst ariannol, ond beth ydych chi'n neud gyda'r amser yma? Mae fe'n eitha anodd jyst i cael y plant i fod yn jyst hapus hebddo wneud pethau fel mynd mas a gwario arian. So, yeah, hats off to you, rhiantau sengl, allan fyna yn y byd. Tua bant. Mae fe'n anodd. Wel, just, fi wedi blino wythnos ma. Lot mwy fel arfer. Ond eto, sdim fel amser sbar, so sdim ffordd... Dim beth amser sbar. Na. Ambell waith. Ti'n teimlo hefyd ambell waith bod dim digon o oriau yn y dydd? Fel enghraifft, fi'n teimlo fel os ydyn ni moyn mynd i'r gym, sa'i rili gallu, o'n i bai bod fi'n codi'n gynnar yn y bore fel 6-5 o gloch yn y bore. A ti'n meddwl beth, mae rhywbeth eitha cytrefol o beth i aros gytre yn gwely. So. Mae pethau fa yn dod yn tonnau. Tonnau? Ie, maen nhw'n dod a rai weithiau i moyn mynd mas a gwthio trwy'r amseroedd anoddach a mynd mas i'r gym neu wneud rhywbeth sy'n anghyfforddus a rai weithiau. Mae'n eistedd mewn, gael cwpan, cwtio lan, a mae hwnna'n iawn hefyd. Pawb gytre, chi'n hoffi jingle newydd ni? Gobeithio bod chi yn. Na beth ni'n meddwl wneud o hymlaen yw creu jingle. Ond fi'n credu bod eisiau bach o gwaith ono fe, ond work in progress, fel maen nhw'n gweud. So, safwch gyda ni. Pawb sy'n gwrando. Gyda ni. Beth amdano ti? Sut mae wythnos ti? Sut mae wythnos fi? Mae wedi bod yn wythnos llawn lans a llawn lawrs. Ond, wel, fi'n credu... na, popeth yn iawn, really. Mae'r llyfrgelloedd ar hyn o bryd yn paratoi ar gyfer challenge darllen yr haf. A fi yn, rhan o'r swyddi yw cydlunydd i'r challenge darllen yr haf. So, trial cael pawb ar yr un wavelength. Ambell waith mae'n wedi bod yn eitha galed gyda cyngor eitha mawr fel Caerdydd, ond sa'i lli cwyno, mae popeth yn iawn. Popeth yn iawn. Ti'n delio dy pawb na, a fel reoli pethau pawb hefyd? Wel, mewn ffordd, mae eisiau pawb wneud yr un peth. Ambell waith mae pobl gyda syniadau gwahanol a maen nhw moyn wneud e, wedyn mae hwnna wedi achosi problemau lawr y lein, ond ti'n meddwl beth? Na bywyd. Na bywyd. Mae'n swnio fel bod angen i chi gael eiliad ymwybodol. Eiliad ymwybodol. Ti moyn wneud un? Wel, ti'n meddwl beth glasurol fi? Fi'n credu weithio ni esbonio i pawb sydd yn gwrando beth yw eiliad ysbrydol. Ti'n moyn gweithio pawb? Da, oherwydd oedd rhaid i fi edrych y lan. A fi. Eiliad ysbrydol. Na, ymwybodol, ddim ysbrydol. Wel, ti'n meddwl beth? Dwi'n meddwl, bydde ddau yn gweithio fi'n siŵr. Ysbrydol, ymwybodol.
Na, Okay. ddim inspirational. Gwybod y Wel, dynion, ymwybodol. fi'n credu gallai dde fod yn inspirational hefyd. Falle. Depending beth i'n neud. Wel, ti'n mwyn, pam sy'n ti gweithio ni, beth yw'r eiliad ymwybodol yma heddi? Wel, i fod yn onest, fi moyn neud dau peth. Ydy? A falle, os mae pobl yn gwrando, falle maen nhw ddim ond yn gallu neud y fersiwn clasurol fi. Ond, oedd rhywun wedi dangos hwn i fi, a o'n i'n meddwl, mae hwnna'n cute, a fi moyn trio fe hynno. Cute. Sef, Okay. cute. A fi'n siŵr bydd mae fe'n gweithio. Felly, ie, peidio lle cyfforddus, a peth cynta, a falle, os chi'n gyrru a chi'n gwrando ar hwn ar foment, so chi'n gallu neud hwnna. Ond falle, chi'n stopo a ti'n trio fe, cos fi moyn trio fe. A, Fi'n edrych mlaen. chi'n dechrau bant, peidio rhywbeth lle cyfforddus, a wedyn, rhoi cwtch i'ch hunan. Cwtch eich hunan. Cwtch i'ch hunan. Okay. A wedyn, pryd chi'n rhoi cwtch i'ch hunan, paid y llygad, a wedyn, ni'n mynd i wneud cwpl o, wel, breaths. Gewn ni wneud tri breaths mewn y mas, a dal nhw am, fi moyn i chi rifo lan i tri pob tro. Yn eich ymenydd, pryd chi'n arogli mewn, 1, 2, 3, a wedyn mas, 1, 2, 3. So, dechrau bant. A mas. 1, 2. A wedyn trwy ma. Dyna fe mas, tyma bach. Gael e cymryd tyma bach mwy o amser. Mewn. A mas. A unwaith to, un diwetha. Mewn. A mas. Ti'n gwybod beth? Sa'n teimlo fel bod fi wedi wneud e'n iawn? Neu felly bod fi ddim yn wneud e mor serious a felly dylen ni? Achos o'n i'n eitha ymwybodol o y ffaith bod fi ddim wedi dala fe yn treiliad a'r ffaith bod y pen fi ddim ynddo fe, felly. Na beth oedd e. Mae hwnna'n digwydd, a mae hwnna'n iawn. A hefyd, os mae fel rifo ddim yn gweithio ti, allwch chi meddwl am gair hir. A jyst Gair hir? dweud y gair hir mas i. Un crocodile? Fel, Dau crocodile? Gwynwyr llwy'n gair, hydro bod llantes i diolch. Waw. Chyf fydd hwnna'n cymryd lot. Beth mae'n hug yn neud e? Neu chi'n teimlo well? Ie, teimlo well. Ond sa'n gwybod os oedd e'n gweithio'n iawn i fi. Oedd e'n teimlo Mae'n bach meddwl beth. yn anghyfforddus. Ond ie, mae fy fod i jyst gael yr un fath o fel hormonal response os oedd rhywun arall yn rhoi cwtch i ti. Sa'n meddwl bod e. Sa'n teimlo beth. Fi wedi rhoi cwtch i fy hun o blaen, a Ie. sa'n credu bod e'n neud yr un peth. Ie, sa'n gwybod i fi chwaith. Ond falle mae'n gweithio rhai pobl. Ond ie, a heno, ie, oedd e'n teimlo tym bach yn anghyfforddus i fi. Ond mae'n rhaid chi trio pethau fel Wel, yna. Weithio, na ni. gweld os Mae'r mae'n werth yn un, Glyn. Mae rhaid chi treol pethau newydd. Peidiwch bod yn ofyn treol pethau newydd hefyd. Da iawn. Na. Na'r ffordd. Dyna beth yw pwnc ni heno, efe? O, oce. Beth yw pwnc ni heno? Pam sydd wedi gweithio pawb? Wel, trio pethau newydd, ond fel ych chi'n delio da'r teimladau O, pryd ych chi'n gael eich gwrthod. A mae lot o pethau wedi dod i meddwl fi. o, Dwi'n oce. meddwl am gael eich Rejection. gwrthod. Falle mae fe yn chwod, rhwngddo ti a'r partner. Falle mae fe rhwng ti a'r plant. Falle Reit. mae fe trio rhywbeth newydd, a mae rhywun wedi dweud, you shit, neu rhywbeth fel di, neu Ie. trio rhywbeth mas, fel swydd newydd, mynd am swydd newydd, gael gwrthod. Mae wedi digwydd i fi sawl Ie. gwaith. Ie, Ie, lot o weithau. gyd o'r pethau yna, probably. Efe? Ie, wel, siwr o fod, ie. Ie. So,
Gweithio ni, sut wyt ti'n delio gyda cael ei gwrthod? Fi'n credu, yn fy profiad i, y peth cynta i fod yn Ie, onest eich hunan, bod, reit. bod yn anodd, bod Fi gael gyda yn ateb anodd. hollol gwahanol, ond cario di mlaen. Oh, really? Ie, Bod yn anodd, cos okay. mae wastad teimlad na o... A falle mae yn wahanol i ti, ond ie, mae wastad teimlad na o... Falle mae'n dod o dod fi neu rhyw profiad Ti'n fi yn y meddwl ni? past. Eitha deep, okay. Ond ie, wastad gael teimlad o chi ddim yn digon dda a mae pobl Okay. yn neud Ie. neud y barn lan amdano chi. Falle rhywbeth fach, a falle os mae plentyn, mae wastad yn anodd bod nhw'n trial fel creu boundaries newydd, a mae'n Na, trial fi'n rhywbeth teimlo, mas. fi'n gwybod beth Dal ti'n yn teimlo. teimlo'n tymyn bach yn galed. Ond, na, fi bod yn clywed y ti cynta. Beth yw Reit, ti? okay. Wel, fel i fi heneiddio a tyfu lan, Ie, fi wasod wedi cael y teimlad fel bod pethau'n yn digwydd am rheswm. ie, A enghraifft, fi wedi mynd am swydd o blaen, a ges i ddim y swydd, ond nes i ffind y swydd well, a y swydd llawer fwy um, hyblyg i fi a fwy siwtyd i fi. A fi'n credu ambell waith mae dynnu'r path yma bod angen i ni dilyn a sdim lot o pwynt ymladd yn erbyn y path achos bod pethau yma yn digwydd yn rheswm. ie, A hefyd, fi'n yn teimlo bod fi'n bach yn arrogant pan fi yn cael ei gwrthod, fi fel, wel, ti'n meddwl beth, fi'n well na hwn anyway, so sdim ots da fi. Ti'n meddwl? nice. A na'r mentality a'r mindset fi'n credu bod e'n eitha bwysig i cael. Ie, Bod e ddim yn ffeiso chi, bod e yn peth da a bod chi'n teimlo'n hapus ar ôl cael ei gwrthod. mae fe dal yn gael Ma fe. rhywfaint o effaith. Ydy, ie. Yn wedig, fel bod e'n digwydd, ie, ma fe'n ond, ti'n mo, pethau ma'n digwydd. Ie, Mae eisiau gofio mae pethau well o flan ti. ie, ie. Na beth fi'n meddwl. A fi'n jyst yn gweud i hynna fi, reit, fi yw'r gorau. A fi lli wneud unrhyw beth. So, dim ots. Ie, ie. Ie. Lot o profiadau fi pryd fi wedi cael gwrthod o blaen. Fi'n credu fel mindset na yn helpu'n enfawr iawn. A Mm. hefyd, fi'n gwybod mae profiadau dyddi yma o mae rhaid i fi gwrthod pobl fel Ie. myfyrwyr, rhoi marciau mas, rhoi barn fi ar Ie, pobl, ie, ie. gwaith pobl. So fi'n gwybod bod actually yr ochr arall yn anodd Ie. hefyd. O, ydy, ond fi'n credu bod rhai pobl yn hoffi yr ochr arall. O, Fi wedi ie. gweld rhai pobl Ie. sydd wedi bod yn eitha cas a maen nhw'n teimlo'n well ar ôl gwrthod pobl. Ie, Mae hwnna'n digwydd eitha lot hefyd, mae hynny. ond, Ie. ond mae rhaid cofio bod cael ei gwrthod yn neu chi'n tyfu mewn i person well, a fi'n credu bod e'n neu chi dysgu pethau a bod e'n neu chi troi mas yn well yn y hir dymor. Be ti'n meddwl? Ie, cytuno llwyr. Ond, uh, un enghraifft, fi'n dal yn... I fod yn onest, dim lot o profiad dy fi ar hwn, ond fi'n gwybod a fi wedi siarad ar rhieni arall, a fi'n credu mae fe'n dod pryd mae'r Benni o'r ysgol? fi lan. Ie, Ie. fi'n meddwl amdano gael gwrthod am y tro cyntaf yn serious gyda'r plant. Fel beth nawr? Hmm? Gwyd y to, sorry. Y profiad, sa'n credu mae lot o profiad dy fi ar hwn. Os gwrs mae plant yn Okay. dweud rai weithiau, ond y, y tro cyntaf maen nhw'n mynd i gwrthod ti fel riant yn iawn am y tro cyntaf. A fel, no, Right. dad, ger ffordd, sa'n moyn ti. Ie. Mae rai enghreifftiau fel, na fi moyn mam, sa'n moyn ti, a falle Ie. mae lot o emotions yn digwydd, a mae'n teimlo'n, chi jyst moyn rhoi cwtch a wneud popeth yn iawn. Fi moyn mam! Ie, mae fe digwydd. Ie,
Na, fi'n cofio. Ond hefyd, fel wedys i, un enghraifft, o'n i'n cofio oedd y mab unwaith oedd e moyn dringo'r climbing frame. A oedd e fel, Ie. dad, na, gaf i fod, fi lli neud e, fi gallu neud e. A ni'n meddwl, reit, da iawn ti, cael ei ti mlaen, good boy. A, ti'n meddwl, peth da fi'n meddwl, peth da. Ond fel Ie. yr enghraifft ti, fi'n deall fod cael ei gwrthod o y plentyn ar gyfer rhiant gwahanol, felly mae fe'n lli achosi bach o poen emosiynol, fi'n siŵr. Ti'n credu bod chi gallu, neu os brofiad o darllen mab neu merch ti, yn dweud yr un peth, ond mae eiliad, neu falle Sa'n ti'n beth yn sefyll cymryd... yn... What? Sa'n beth yn cymryd yn serious. Fi'n gwybod bod nhw'n caru fi, a ffaith bod nhw'n gofyn y mam fi'n dim ots da fi o gwybod. Ie. Yeah. Ond beth os maen nhw'n neud rhywbeth a ti'n really meddwl na dylech chi ddim wneud hwn? Fel beth, fel croesi'r hewl, neu Na, hebddo. os ddim, ia, os maen nhw ddim yn ddiogel, mae hwnna'n digon. Ond rhywbeth, sa'n O gallu enghraifft di, i fi. ia, sa'n gallu fi. Wel, fi'n credu i lot o pobl dringo rhywbeth sy'n rhy uchel. Felly rhy uchel, ie, ond rhywbeth o fewn y confines o'r lle chwarae, mae fe. Ie, Ti'n ma? fi'n Ganw cytuno. tyfu. Ie, Fi'n cytuno. ganw Fel dysgu. eich chi'n dysgu hwnna i riant sy'n falle'n stryglan dy'r mindset na, fel eich chi'n, O, fel byddwch chi'n dweud, chwan, mae'n rhaid i chi gadael eich okay. anxiety eich hunan i ffwrdd a Wow. gadael nhw Wel, mae gweithio fy Glyn, mas. mae 'da fi bach o stori i chi. Ia, Mae 'da fi brawd a mae plant ifanc dy fy mrawd. ia, Oedd e'n eitha protective a dde ddim yn moyn i'r merched cael niwed na dim byd. Ond, fi'n credu jyst gyda amser, mae fe wedi dechrau cam o lawr tyma bach. Um, Ond ie, dim lot o gwers da fi fyna, jyst amser. Mae amser yn helpu, ond fi'n credu falle bod e lan i'r rhiant i dysgu yn y amser ei hun. Sa'n meddwl gallu rhywun, ti'n modd, dysgu nhw sut i newid ei meddwl, ond ie, jyst rho amser i nhw, fi'n meddwl. ia. I'm siŵr, actually. Yeah, good question. Fi'n credu hongian o gwmpas gyda rhieni arall. Cos mae pawb yn fel yn Hmm. delio da'r pethau yma yn wahanol. A gweld fel mae pobl arall yn delio da sefyllfa fel hwnna. Ie, Yn mae mynd... hwnna'n helpu. Chi'n gallu gweld, os mae plentyn na Fi'n yn credu okay, bod... falle bydd plentyn fi yn okay. Mae lot o profiadau, sa'n gallu meddwl na enghreifftiau, ond lot o profiadau yn fel, all right, okay, we're Ie. doing this, are we? Ie, na, fi yn cytuno, fi yn cytuno. Ie, yn enwedig fel trial bwydydd gwahanol, a fi'n credu ambell waith Yeah, mae plant yn gallu bod yn ffysu, a wedyn maen nhw'n gweld ffrindiau nhw'n bita gwahanol, a maen nhw'n mwy tueddol wedyn o bita'r bwyd gwahanol na. Um, Ie, na, felly jyst bod rownd pobl sydd yn galluogi galluogi y plant ei hun i wneud pethau gwahanol, fi'n credu mae hwnna'n syniad ardderchog. Ie. Ond yn gwmpas y pobl o gyda profiadau wahanol a ffordd wahanol Ie. yeah, reoli'r plant nhw. Dim reoli plant, ond reoli'r sefyllfa. Maen nhw'n ffeindio arbenno. Ie. Yeah. Na, fi yn gytuno. Wel, fi'n credu bod ni wedi dod i'r dod i'r taro'r hoelen ar y pen fyna. Da iawn ti, Yeah, Glyn. yeah. Ie. Wel, Ie. ni'n mynd i wneud un fyr heddi, a gweld fel bod hwnna'n gweithio mas. Felly, fi'n cytuno. So, i I just crynhoi crynhoi'r episod chat yma. yma. Beth byddwch chi'n dweud ni wedi Okay. siarad amdano? Okay. So, beth sy'n ni'n gweud yn personol, ti'n ma?
mae rejection yn digwydd. Ie. Mae eisiau chi newid eich y ffordd chi'n meddwl i fod yn fwy arrogant mewn ffordd. A gwybod bod e'n digwydd i pawb. A gwybod bod y pethau yma'n digwydd yn rheswm. A hefyd, pan mae fe'n dod i plant a sut gallwn ni galluogi nhw i tyfu i fod yn plant hyfryd? Wel, multifaceted and multi-layered, ond sa'n siŵr beth fi'n trio gweud fan hyn. Be ti'n meddwl? Fi'n meddwl bod angen i chi edrych ar eich hunan, ffeindio amser i edrych ar eich hunan, wastad. Gwybod ble chi fel person, fel riant, a gweld ble chi'n gweithio at. Mae gael gwrthod rhan o bywyd, a os chi gallu newid y narratif na, bod e ddim yn personol, bod e'n just rhan o bywyd, a mae'n rhaid i ni wneud e. Mae fe'n anodd ag e, newid e. Mae'n anodd, ond mae'n... Cofiwch bod e'n peth da. Peth da, cos mae'n rhoi i ti lle chi tyfu fel person. Ie, yn union. Ti byth wedi bod mewn sefyllfa ble fi'n teimlo fel bod rhaid ti succeedo, bod rhaid ti wneud yn dda. A na'r ffordd gorau i fi yn personol i tyfu. Oes enghraifft o ti? Wel, yn ôl yn prifysgol, o'n i'n cofio gweithio galed, o'n i'n meddwl, reit, mae eisiau fi wneud yn dda. Dim plan B gyda fi, so mae eisiau fi wneud yn dda. Yn gwaith, felly, mae targedau mae eisiau chi cyflawni, a ambell waith, dim byd arall gallwch chi wneud, mae eisiau chi cyflawni y targedau. So, na beth o'n i'n meddwl. Mae fe'n anghyfforddus, ond mae'n lle chi dysgu, mae'n rhoi amser i chi datblygu fel person. A hefyd, i tynnu mewn ar enghraifft arall o gael gwrthod y plant a tyfu fel person. Chwod, surround yourself da pobl chi moyn fod fel. A wedyn chi'n dysgu wrth nhw. Ei, ti'n meddwl beth? Mae hwnna mor bwysig. Ti'n meddwl beth wedodd Marilyn Manson? Na. Wedodd e, stay away from bad people. A mae hwnna mor wir. Ti'n gweld pobl yn ysgol yn hango mas o pobl oedd yn, gwneud cyffudiau bethau? Ie. So fe'n nhw wedi endo lan mor dda ni. A hefyd, mae pressure yn creu diamonds. Fel mae'r dywediad Saesneg yn mynd. So mae eisiau bach o pressure yna ni i wneud yn well. Nice. Fi'n hoffi fe. Amgylchu eich hunan da pobl chi moyn bod fel. Fi'n hoffi hwnna. Reit pawb sydd yn gwrando. Diolch o galon i chi. Sorry. Gael ei di mlaen, Glyn. Wel, o'n i jyst moyn gweud diolch. Diolch am gwrando. Mae wedi bod yn llawer o hwyl, a gobeithio newch chi subscribe a hefyd rhowch like i'r fideo yma, sgwelwch chi fod yn dda. Welwn ni chi to gobeithio ni, a gewn ni chat bach arall. Tan tro nesa, hwyl fawr, Tarro'n dwi'n mynd, esgidio swnio galed ar y palmant gwyn. Dim fflach, dim si, jyst y gwir yn fy ngheg, a bob trod fi'n syrthio dwi'n disgwyl